Keini a lam bak a chia dingte. Tu hi Badarpur station ah, Badarpur station ah ka um lai tak uh hi. Badarpur station. Badarpur station ka nusia tau a. Silchar lam zuan chu ka tau a, lam bak hi dakkal 2 lam hung ngai mai theina lai ding ahi. Silchar khawpi lum dan hi ngaina um lo e. Lam bak na lampi vang hi traffic hi. Jam hoi ka nuai la. Tui a lam bak ka zon ngai lo e. 30, 40 minutes Silchar pat ding ngai ding e. Lam bak ka tunna ding ahi. Lambak auto stand. Hi a Lambak lampi lam. Ka gari chiana auto pani. Silchar pat. Ka tunna in chu a kila hin. Hi tak in chu ka tunna hi tangval Liansângte in. Tamul, kuva kungte tam tho ma khua hile. Kuva kung lak in hoi ma le plains gam, Cachar district ahi ei mi khua. In lampi lam uh kichia to hi. Hi upa pa in hi, upa lam gual in hi. Hi biakin lampi uh hi. Hi a Lambak biakin. Hi a biakin hi a mai lam in va kila hi aw. Hi hu PHE water supply. A Lambak Presbyterian Church. Mi le tam pua. A inteu le la siam hoi thei ta ma ma zing ua Lambak. Kuva kung tam dan. Lambak le kuva, kuva lei lai, tu hi kuva ahi. Thai di kil ka mu in Lambak la hi. Pastor pate tunna. Chuang. Bethel mun. Bethel kiang ah tea garden. Lambak khawsung khawnak hi tak ahi. Bethel pelte lim kila nuam haw hi a buai buai ngeu la. Lambak a pat zingkal ma taksa ka hung kipan tak ua, tu hi Badarpur a breakfast. Puri them, aktui them. So, pastor pa tawh ka chia u. Tu hi Monday zingkal dak 9 leh kim ahi ta. A lam bak program chu chan chu hi, tu'hin Badarpur hung tung kit tau ti, Badarpur station a um kit kei tau in lam zuan a.